O'zbekistondan keldik. Alhamdulillah juda ajoyib o'tdi. Eng quvonarlisi oxirida kutmagandik. O'zimizni o'zbek akalarimizdan g'olib bo'lishganini eshitganda juda suyunib ketdik. Alhamdulillah. Mening atim Qasım, Qozog'istondan keldik. Almaty qalasidan. Jarys o'ta keremet bo'ldi. Alhamdulillah, Allohga hamd va sano bo'lsin. Shunchalik mana azon musobaqasiga bo'ldi. Qirg'iziston elida, O'sh viloyatida juda chiroyli o'tkazildi. Assalomu alaykum, hurmatli musulmon bir tuğanlar. Tezqavar News telekanалы, YouTube kanalının жалпы көрүүчүлөрү. Siz менен биз азыр өтө сонун bir керемет иш-чарага көп болуп атабыз. Анткени Кыргызстандан чыккан, Казакстан, Өзбекстандан чыккан мыкты азанчылардын жарышы өтүп атат. Жалпы финалдык турга 12 азанчы күч сынашып атыптыр. Азыр сиздер менен бирге мына ушул сынакты көрөлү. Бул жерде дин алымдары баягы тыныгы учурларында аябай бир керемет баяндарын кылып атышат. Азан жөнүндө, жалпы эле ислам дининдеги баалыктар жөнүндө абдан жакшы сөз болуп атат. Кыргызстан бул жерде театрында турабыз. Мына ушу театрдын ичи, кино театрдын ичи толо. Мындайча айтканда бир 500дөн ашык элге жык толуп тур. Элдин да маанайы башкача, келген коноктордун да, талапкерлердин калыста бүт бар маанайы өтө сонун. Биз азыр жалпы сиздер менен бирге дагы бир көп болот. Жүрүңүздөр. Bismillah, elhamdülillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Hurmatlı Habibullah Damullah, hurmatlı Sümbek Abdullahiç, hurmatlı Olcavay Damullah, hurmatlı Özbekistan'dan Margalan şaharından gelgen Muhammed Hanaka, Rahmatcan aka, hurmatlı bizden alımlarımız Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, jana kalaverse Borbor kalabızdan, uşul bugünkü Kırgızstan mamleketinin түштүк жаатындагы, Ордолу шаарыбыздагы Allah'ın atı менен аталган, адамдарды ибадатка чакыра турган бул чакырык, ан-нида, бул азандын жарышына, азан тоюна биздин Ордолу шаарыбызга барыңыздар кош келипсиздер. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн бул азанды ушундай элестеткиле, ушул жердеги азанга катышып жаткан балдар ар бир азанчы, муаззин чыгып азанды айтканда өзүңүздөргө суроо бергиле, эмне себептен мен ушул азанды айта албайм деп. Ушул жердеги аталар өзүбүзгө суроо бергиле, emne sebepten benim balam uşuntu azan ayta albayt dep. Emne sebepten men uşunday muazzinin atası bol olmadım dep. Mınavul jerdegi turgan ayaldar uşunday ihlas menen oturgula, emne sebepten men uşunday muazzindi törey almadım. Uşul jerdegi okup jatkan kızlar inşallah niyet kılıp oturgula, gelecekte uşunday muazzin menin perzentim bolsun degen jakşı ihlas menen oturgula. Alımlarımız ayabay tatlaqay hadisler aytты. El-muazzinu atvalul unuq yevmal qiyamah. Muazzinlerden, azankeşlerden boyu kıyamet günü moynu uzun bolat dedi. Anın ardında köp söz var. Kıyamet günü birinci beyişke paygambarlar kiret. Andan keyin şahitler kiret. Andan keyin muazzinler, azan aytkan adamlar kiret deydi. Azan aytkan adam jönele kirip ketmesinden 3 adamdı koşalıp kirip ketet deydi. Al kim dese töregen apasın, tarbiyalagan atasın, azandı ilim katar üretken ustazım deydi. Oşun için urmatlı musulman bir tuğandar, bugünkü gündeki azandı uyuşturgan, negizlep çıkan dostumuz Süyün Abdullayev sizge, sizden kolunuzga kol, butunuzga but bolgan inimiz usul Ulukbek'e, жалпы Muhammed Umar, Oş Qo'mduk birikmesinin жалпы cemaatine, Kırgızstan Müslümanlar dini başkarmalığına, jana uşul jıyınga kolдоо көрсөткөндөргө Allah'ın jakşılığı bolsun. 85-жылы мына ул жерде мен өзüm ağlımdın balasımın,
Atağız 89 yıl ötüp etken, menin atam menen çoğu okugan Margalandan gelgen Rahmathan aka, hazır meni körüp, Obaydullah, atağız menen çoğu jürgönmün dedi. Hurmatlı cemaat, 85. yıldары, 83. yılдар eken. Menin muğalimim, tarih kitabımdan bir baragı jırtılıp kalgan eken, doska kalıp çıkıp durup, akmak, usul kitapты jırtıkça, atаңны Kur'an'ı jırtpaysın mı dep durup, meni bir urgan. Meni urganda, bilesler, balanı doska kap çıkkanda, oğur avalda olot, uyat avalda olot, urganı emi koya öresler, bul gündör öttü, bul doğrular öttü, Kuday жоқ деген, adam maymuldan jaralgan деген, bul doğrular ötüp, egemendiği bolgonubuzga 33 yıldın günü bolgon boso, Kırgızstan mamleketi egemendiğilik menen koşo, dindi karmap kele jatat. Bizdin jalpı padişalarыбыз, oşonun katarında bugünkü Sadı Nurkojoyevичтиндағы alıp barıp жатқан sayasatı, ulut arasınдағы ынтымақты, bugünkü gündeki azan jarışının bugün Özbekistan mamleketinden gelip oturuşu, Kazakistan mamleketinden gelip oturuşu, Kırgızstan mamleketinden alımları birikip, usul jerdeki azandın ünün çakırıktı. Siz menen bizdi bir Allah'a, bir paygambarga, bir kitapke, bir jolga, bir akidaga baştaşı, urmatlı Müslüman bir tuğandar, bizden mamleketimizdeki din erkindiginin öte çoğun bir başatı dep eseptep ketsek жаңылбайбыз. Oşonun katarında urmatlı eli jurt, kadırman kalayık kalıp, her birinizler kelip katışkandan keyin ıhlas menen oturup niyet kılgıla, inşallah kiyinki azan jarışka özüm katışam, bol bosa balamdı katıştıram, bol bosa nevremdi katıştıram dep adır jana usul jerde kirip jatkanda 5-6 bala geldi, damılla men daha katışsam bolabı deydi. Her bir nersenin özüne jarasha iş alıp barуу tartip bolat. İnşallah katışa alбай kalgan balдар kiyinki azan jarышка hareket kılgıla. İş çarabız iyigilikli olsun. Usunun katarında azandın ünü çıkan yerde Allah'ın rahmatı bolat deyt. Orta Asya'da, Kutlu өлkөбүз Kırgızstan'da kıyamat günüderi Allah'ın rahmatı cevap dursun. Ustazımız şu ağacının jatkan jeri jaylı olsun. Ayastabızın altın baş aman bolsun. Mına alımdın atası olgan kanday eken, mına ol jerde barыңızдар, emi yaşım ötüp ketti debesten büt baldardı okutup, mına şu ağacın atası gelip, bugün alımdın atası olup, uşunday doğru sürüp jatat, uşunday alımdın atası oluştu. Her birinizlerge Allah'ım nasip kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la أشهد أن محمدًا رسول الله
أشهد أن محمد رسول الله. حي على حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kezektegi жыйынтык той иретинде 12-ci bolup Özbekistan mamlaketi Fergana өрөнүнөн Adaхан Каракебизди микрофонго чакыралы жыйынтык той иретинде.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Eneler үйde medrese siyahtусuzдар балдарыңыздарды мына ушундай дин жаатындагы такыбадар, азанчы, жакшы аманаткөй кылып тарбиялоого бекем ниет кылыңыздар. Мен өзүмдүн кесибимдейликпи же өзүмдүн кызыгып жүргөн жаатымдан дагы бир нерсени айтайын. Азанчылар жанагындай хадистин текстинде айтылган артыкчылыктарга жетүү үчүн бир шарт бар деп Фатавай Кадыханда келет экен. Ошол азанчылар намаз убактыларын так билиш керек дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам азанчылар аманаткөй деп айткандыгынын себеби бүтүн мусулмандар ошол азанчылардын азанына карап дүйнө ахиреттик иштерин тартиптештирет. Ошол убакта намаз окуйт, ошол убакта ооз бекитет, ошол азан айткан учурда ооз ачат. Демек, бүтүн мусулмандардын намазынын өз убагында окулуусунан жана орозосунун өз убагында бекилип, өз убагында ачылуусунан чоң жоопкерчиликке туруш керек болот. Андыктан азанчыларыбызга айтарыбыз намаз убактылары жөнүндө дагы кененирээк кызыгып, ошол жөнүндө изилдөөлөр жүргүзүп, бул жаатынан да билим деңгээлин ашырып алыш керек. Эмне демекчибиз? Мындай салтанаттуу иш-чараларыбыз дайыма болуп турсун. Бүгүн биз Өзбекстандан, Казакстандан ардактуу устаздар, конокторду жана конкурска катышуучуларды, калыстарды чакырдык. Балким бул чөйрөбүз, бул дайрабыз дагы да кенен болсун. Орта Азия жана эсенги боюнча да мына ушундай көрүнүштөр, жарыштар боло берсин. Дайыма жараткан Алла Таала ушул Кур'андын, азандын берекетинен баарыбызга туура түшүнүк берсин. Дагы бир жолу биздин мына ушундай жагымдуу аземибизге кош келипсиздер демекчимин. Рахмат, Алла разы болсун. Бисмилlah, алхамдулилlah, ва ла илаха иллаллах. Бардык мактоолор Аллах табарака ва таалага жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам салаваттар болсун. Сөзүңөр бүтпөй калды, кайра чыккыла деп, кайра сиздердин астыңыздарга чыгып атабыз. Мен бир нерсеге токтолоюн дедим. Мына ушул кереметтүү жарыш, машалла, өтө жакшы деңгээлде, өтө бир адамдын көзү кубана турган деңгээлде өтүп мына аягына чыгып атат. Кудайым насип этип мына калыстарыбыз өзлөрүнүн адилеттүүлүгү менен бир жыйынтык чыгарып берсе, анан ушул кечебиз аягына чыгат го деп турабыз. Мен бул жакка чакырылганда негизи мен жаңыдан ушундай жерлерге чакырылып атам. Чакырылып атканда бир нерсени эсимден чыгарып турмун. Азыр ойлоп калдым, Аллах табарак ва таала эгер мага өмүр берген болсо, кийинки дагы бир ушундай бир азан жашка келип кала турган болсом, бир белек менен келейин деп үмүт кылып атам. Биздин чоң ата устазыбыз, устазыбыздын устазы Шейх Абдул Фаттах Абу Гудда деген Шам жергесинен чыккан Халаптан чоң бир алымдын Ал-Иснаду минад-дин, санат, чынжырча, санжыра бул дин, ошо диндин түрөгү деген атайын китеп жазган. Ошол китебинде айтат: ар бир илимге ошол илимдин ээсине барган ижаза санжырасы болсун дейт. Эгер бир адам нахви илимин, грамматика илимин окуса, ошол китепти ким жазыптыр, ошол китептин ээсине барган
ijazat çinjirçası bolsun deydi. Eğer hadis okusa, hadisten kim İmam Bukhari yazgan bolsa, İmam Bukhari'ye jetken çinjirtası bolsun. İmam Bukhari'den Peygamberimizge jetken. Bardık ilimde uşunday sanjıra çinjirçası, ijazası bolsun deydi. Oşol ustazlarımız bizge okup жүргөнүбүздө үйrötkөн, eğer ilim alsan sanjırası menen al. Mına ustazımız çuak ağacının jarkın elesine arnalıp durat uşul geçe. Birge çoğu okuduk biz Mekke şahrında. Men da özümdü uşunday baktırуу insanlardan bilem, oşol kişi menen zamandaş. İlim yolunda çoğu dost, ustaz, şakir katarı kalganım aybay sыймыктанамын. Oşol kişi aytat эле. Men barganımda oşol jerde japadan жалгыз кыргыз çuak ağacı eкен, oşol tosup algan meni. Oşonda maga tünü şunday nasihatını ayttılar. İlim alsan, ilimdi özünün ahlinden, elinden çinjirçası menen algın, özünün sanjırası menen algın dep. Oşentip bir 15 yılga jakın Mekke şahrında okugan bolsok, har bir algan ilimibizge sanjırası menen, ijazası menen aldık. Men aytayın toktoloyun degen mesele, emki Kur'an jarışına gele turgan bolsok inşallah, jеңүүчүгө uşul menden başta Bilal radıyallahu anhuga jetken çinjirçam menen ijazamды koşa ala gelsem, uşul jerde kalıstar oşol жеңүүчүнү anıktaganda öz kolum menen atımı жазıp, ijaza menen azan aytışın koluna karmatayın dep niyet kılıp atam. Allah tabaraka ve taala oşonu şol gündürge jetkizgen bolsun. Sözüm jana biraz kıska olup kaldı. 3-cü baskıçta ayta albay kaldım ele. Bul jerde janıma gelip vaktınız az kaldı degenden. Bul azançılar özüle beyişke girip ketmesden, özüle uşunday urmat sıyga eye bolboston, bizge dağı sebepçi eken. Bizdi mına uşul İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi özünün sahih kitabında Jabir ibn Abdullah radıyallahu anhudan rivayet kılan hadiste bizge uşunday suyunçu var. Anne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, men kala hine yesma'un nida, kim aytsa, azan bolup atkanda şunday dep aytsa, Allahumma rabbe hadihi da'vati tamma ve salatil qaima, ati Muhammeden el vasiletel fadila ve ba'athu makamen mahmuden ellezî vaadtehu hallet lehu şefaati yevmel kıyamah. Eğer şul azançılar azan aytsa arkasından biz şunu kaytalagan bolsok, andan keyin mına şul duanı azanın duasını aytsak, Peygamberimiz birge suyunçulup hallet lehu şefaati, al adamga menin şafaatim nasip kılat dedi. Azançılardın azanı biz azan ayta albaganların arkasından da oşolordun arkası menen getibizge sebepçi bolat eken. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'din birinci suyunçusu. Eğer de azanda okkanda kaytalap anın arkasından şu duanı ayta turgan bolsok, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine jetişet ekenmiz. İkinci suyunçu. Bu suyunçunu İmam Muslim rahmetullahi aleyhi özünün sahih kitabında çıkarıp An Sa'id ibn Abi Waqqas radıyallahu anhudan rivayet kılıp aytat, an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Men kâle hîne yesma'ul muazzina eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh raditu billahi rabba ve bi Muhammedin rasula ve bil İslami dina gufira lehu zenbuhu. Eğer şul duanı ayta turgan bolsa, Peygamberimizin ikinci suyuncusu, bizden azançılarımız azanını aytkandan keyin şunu kaytalasak, bizden günölerimiz keçiriler eken. Allah tabaraka ve taala barımızga Peygamberimizin şafaatin jana günöbüzdü geçirişin Allah nasip etsin. Mına uşul dualardı jattap, azandın arkasından kaytalap jürölü. Ve sallallahu teala hayra halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmat. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, Habibullah damıla, Olcabay damıla, aябай жақсы сөздерді айтып өтті. Al ulema
вараsatul anbiya. Alımlar peygamberlerden muraskoru. Uşul muraskorlar menen oturuunu ibadatte bilingizler. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jana Olcabay damınla aytkanday birinci azandın baştalış tarixi maşvaraga salıngan kengешке qanday qılıp adamlardı ibadatqa çakırabız. Kebirkileri mындай домбыра кылайлы, кебиркилери жарыя кылайлы, кебиркилери ошол мезгилде коңгуроо чарайлы деп, ошондо биринчи жолку азандын аталышы As-salatu jami'a. Ey musulman bir tuğandar, toploloylu gelgile dep birinci urmatlı musulman bir tuğandar topluluğa çakırgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem azan meselesine gelgende bul azandın akiki aytılısı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan baştalgan. Bilal Habeşi'nin muazzin boluşu usul maşvaradan keyin, genişten keyin azandı uşunday tartipte aytıluu meselesine gelgende Bilal Habeşi'ni usul doğusunun kozluğun, doğusunun biyiktigin, doğusunun yetkiliktülügün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sunuştagan. Urmatlı Müslüman bir tuğandar, fıkh ilminde el-ezanu sünnetin lil faraid vel cum'ati fakat fi vakti hadeb bizden mizamda yazılar. Azan sünnet farz namazlarga jana cuma namazına deydi. Urmatlı Müslüman bir tuğandar usul azandı cuma namazından başka, farz namazından başka namazlarga azan aytılbaydı. Biro usul aza, kazaan, au adaan. Urmatlı cemaat kaza namazlarga dağı azan aytastar, jana ada namazlar öz vaktinde aytılgan, okulgan namazlarga dağı azan aytılabız. Biro Ramazan ayı kelgende ayallarının taravih namazı okulu tertibi yıldan yılga küçe baratat. Oşonda surao uzatılıp kalat. Ayallar azan aytap aytpayбы dep. Жоқ. Ayallardan azan aytuusu, qamat aytuusu bizden Hanafi mazhabda urmatlı cemaat tıyuu salınat. Oşon için urmatlı Müslüman bir tuğandar azan aytılgan mezgilde Mavaray Nahır bizden Amur Darya menen Sır Darya'nın berki çetindeki yaşayan adamlarda bir adep ahlak bar ele, azan aytılıp jatkanda oltura kalat ele. Urmatlı cemaat, azan bu zikir. Ey Müslüman bir tuğandar, gelgili Allah'a sığınaylı dep Allah'a ibadatqa çakırla turgan bir çakırık bu nida. Azan aytılıp jatkanda, uğup jatkandar iki avalda turusu gerek. Birincisi Allahu Akbar dep azan aytkanda içinizde azandı kaytarınız. Azandı kaytarmayızbı? Anda duaga olturunuz. Azan aytılıp jatkanda Allah'ın rahmeti cevap durat, dua tilekleri kabul bolat. İkincisi azan aytılıp bitkenden keyin urmatlı üyeniler sizler uyda namaz okuyuşlar. Azan aytılıp bütünü menen azandın uşunday duası var. Uyda oturup erkekler dağı, ayallar dağı Allahümme Rabbaha zihid daveti tamme ve salatul qaime ati Muhammadan il vasilete vel fazile ve ba'athu maqamen mahmuden illezi vaadte varzuqna şefaatahu yevmel qiyameh inneke la tuhliful mi'ad dep bul duanı okusa duanın fazileti uşunday kim azandı urmatsı menen okusa azandı ukkanda jaratuucuga bolgon urmat bolup oltura kalsa tolluk ihlas menen ugup bitkenden keyin
usul duanı til menen aytsa, duanın icabat usul bolat eken. Peygamber aleyhisselam osol menin ümmetime menin şafaatim halal bolat dedi. Oşon üçün urmatlı Müslüman bir tuğandar, azan aytılıp jatkanda birinci tertip, azan aytılıp jatkanda artынан takrar kılıp azanda aytkıla, azanda aytpay turgan bolsаңыздар, duada olturgula. Azandı aytılıp bitkenden keyin ayrıksa ata-ene kızlarga, baldarga bakıt tileyiz, iman tileyiz. Azanga kirip ketken geleri kanday tilek bolsa dağı tilekleri kabul bolat. Azandın içinde düğününü başka nerçeni surap bolboyt. Oşun için urmatlı Müslüman bir tuğandar, namazdın içindeki jana sırtındagı dua kaysıl dese, usul azan menen takbirdin ortasında dualar kabul bolat. Günde bizge 5 vakt namazga azan, 5 vakt takbir var. Usul ökönün ortasında her birimiz dua kılıp kalıştı, unutbaylı, esten çıkarbaylı. Ekinçiden urmatlı Müslüman bir tuğandar, üy sala turgan bolsoңуздар, bir üyge kardar olup barganda birinci bere turgan suroğumuz, biz ala turgan üyge azandın ünü uğulauken uğulbay beken degen suroğunu ardayım uzatıp жүрgüle. Kaysi bir adam bilip koyumuz. Azan 5 vak azan uğulaturgan yerde yaşagan bolsa 5 vakit Allah'ın rahmeti üstüyüzde cevap durat degen ihlas menen ibadatın aslında oturumuz. Sebep urmatlı Müslüman bir tuğandar, azan aytılıp jatkanda azan kestin ünü kança jerge jetken bolsa osol jerdegi taş bolovu, toprak bolovu, ayvandar bolovu, baktaraktar bolovu barısı Allah'a istiğfar etken, jaratkan, azan uqqandardın günөөsүн geçirgin, azan aytkanlardın günөөsүn geçirgin, azan uqqandan keyin namazga baratkanlardın günөөsүn geçirgin dep emne kılat eken? Mahluklar istiğfar aytып turat eken. Oşon üçün urmatlı Müslüman bir tuğandar, azan degende ibadat dep bilgile, azan degende Allah'ın rahmeti dep bilgile. Oşonu menen birgelikte kim ömründe 7 yıl azan aytkan bolsa, anın bara turgan jeri beyiş deyt. Oşon üçün her birimiz ne kılaylı? Habibullah damılla aytkanday, gerek bolsa meçitke barıp azan aytkanda talaşıp aytış gerek. Gerek bolsa meçittin imamçılığın surabastan azan keştigin suraş gerek. Gerek bolsa osol jerge varıp durup, kaysıl jerge varganda suranıp жүрüp azan aytıştı. Her bir ümmeti Muhammediye özüne adat kılış gerek. Sebep urmatlı Müslüman bir tuğandar, Cuma günü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de aytat: "İza nudiye lis-salati min yevmil cum'a fas'au ila zikrillahi ve zarul bay'. Zalikum hayrun lakum in kuntum ta'lamun." Urmatlı Müslüman bir tuğandar, Cuma günü Cuma namazına azan aytıp jatkanda sizler Cuma namazına şaşılgılar. Soda kılış Cuma mezgilinde aram dedi tuğandar. Cuma günü Cuma'ga azan aytılıp jatkanda soda kılışka şariat tüyü salat. Oşon üçün urmatlı Müslüman bir tuğandar, kaysıl jerge alımdar kelse alımdardın meclisine barışka şaşılgılar. Cuma günü Cuma namazı okulganda Cuma namazına barışka şaşılgılar. 5 vakt namazga azan aytılganda meçitke baruga şaşılgılar. Osonu menen birgelikte her bir ayal zatı namazın vaktin tak bilip güyösüne balasına peşin vakti jakındap kaldı, asır vakti jakındap kaldı dep daaratına suğulup eşikti açıp namazga barыңыз dep uşuntip güyösün, balasın namazga uzatkan ayalga urmatlı cemaat ne kılat eken? Osol güyösü namazga barıp gelgiçe perişteler osol ayalga salavat aytıp turatken Allah osol ayaldın günөөsүn geçirgin,
güyösünün namazga barışına sebepçi oldu. Darat alışına sebepçi oldu. Eşikte açtı. Bol ayalga rahmat eşiginde, hidayet eşiginde, bak eşiginde açkın dep perişteler jaratkanга жалбарып турат экен. Ойлоңуздар, аял кишиге мешитке барганга болбойт деп. Болбойт, бирок мечитке барганын сообун алыш үчүн күйөөңүздү, атаңызды, балаңызды намаздын убактында дарат кылдырып, эстетип намазга барышына себепчи болуп туруш ар бир аялга насип кылсын. Эми урматтуу мусулман бир туугандар, Ордоолу ошчуларыбыздагы бүгүнкү азан жарышынын болуп жатышы, ушул азан жарышы биринчи Ордоолу ош шаарыбыздын өзүндө башталып, андан кийин облус райондордун катарына чыгып, андан кийин республикалык деңгээлге чыгып, бүгүнкү күндөгү международный чет өлкөлөрдөгү өкүлдөр келип катышып турушу бул мамлекеттин сыймыгы, бул жалпы катышкандарга ахиреттик сыйлык. Ким ыхлас менен келген болсо, мына бүгүн 12 азан кештин үнү дүйнөнү дүңгүрөтүп жар салды. Урматтуу мусулман бир туугандар, иншалла ыхлас кылгыла, сөзсүз түрдө келечекте урпаңардан ушундай дүйнөлүк деңгээлдеги азан айта турган муаззиндердин чыгышында шек жок. Bir gana nerse, bul nersege ıhlas gerek. Oşun için barınızlardan suranıp ketem. Bugün Kırgızistan'da tafsir ilimi oluğu, fıkh ilimi oluğu, hadis ilimi oluğu, kayda ilimi oluğu. Dünyada harganday alım bolbosun, uşular menen kitap okşatılgan dengelge, jete turgan mamlekette usul dengeli alımlarımız yetişti. Karılarımız yetişti. Buna yakında özüngör gördüngör. Saudiya mamleketinde 131 mamleket katıştı. Oşol yerde birinci orunda Kırgızistan'ın jigiti usul yerdeki Bişkek'tik bir jigitimiz ak kalpaktı giyip durup mamleketin çelegin Peygamber aleyhisselam'a Kur'an nazil olgan Mekke-i Mükerreme'de durup 131 mamleketin içinden ak kalpaktı giyip durup birinci orunda ne kıldı? Muhammed Ali Karı alıp geldi. Erkinbek Şokay hareketi saylanat. Hareket geliniz. Komşu ülkeden gelgen kalıslarımızga Hayırdan Oşsan эле? Баштан бери көрүп атасыз да? Жок, баштан бери. Кандай жалпы уюштурууга, абдан жакшы. Катышууга кандай таасирде калдыңыз? Абдан жакшы. Азандарды азыратайын, азыр аягында чыгарганда да дейм угабыз да. Жалпы азанчылардын даярдыгы кандай экен? Өтө сонун, өтө сонун. Мага жак. Дем алдыңыз жакшы. Ким эле аалам бир козголуп алды да. Ассаламу алейкум. Кайерден келдиңиздер? Biz Alay'dan köşeden geldik. Атайын ошого көргөн келдиңиздерби? O da baştan ne geldik? Баштан бери катышып атасыздар? Баштан бери. Kандай deysiz? Бирөөнү колдоп келдиңиздер? Söz bardın koldak geldik. Bürön emez bardın koldak geldik inşallah. Bu da Кандай эс алып атасыз? Ayağız yakşı da gönüldeki de. Umar Ahmet Sayın. Allah'ın aytılganda gözlerden yaş akıp şunçalık yaka giriyoruz da inşallah. Bu ne dinin berekesi? Dinin. Bundan başka ne var? En olur şu dinde. Bu dinde şunçalık geldi, gerdi onu da. Yer titregenler toktatadı inşallah. Elleri kanday, yaşlar kanday köp yürüyordu. Bu Kırgızistan'ımızın dünyaya tanıp atarlar. Hayırga varsak, Pakistan'a yakında geldim inşallah. O şol yerde birinci orada Kırgızistan. Kaysiz çağırdı, kaysiz mamleket var. 25 mamleket koştu bizge dağı. Davatka çıkıladı. Başkalarına koştu. Bir Kırgızistan'a koştu. Sebeplerge baylanışlı genel kalgan Yersin Amir Karagöz. Bunun balı. Geliniz, alıp koysanız. Gaz olalım gaz. Maşallah, rahmat.
Assalamu alaikum. Qayerdan keldinglar? Alaydan. Alaydan keldinglar. Alaydan köp kelген ekensinglar да? Кандай жакшы деп атасыңар? Жакшы. Эмнеси жакты силерге мына уюштурууда кайсы силерге мындай таң калыштуу болуп атат? Бизге азан айткан балдар жакты, карларчы. Биздин да үйүздө мына Абдан укулуктуу. Калыс кылып турчу карлар чыксын деп ниет Өтө сон. Жакты баары. Алла разы болсун. Мына ушундай иш-чаралар тез-тез болуп турушун каалайсыз? Каалайбыз иншалла. Жакшы баары. О чоң экрандан Кыргызстандын кооз жаратылышы чыгып атты да. Ошого таасирленип атасызбы? Кандай? Жалпы уюштуруу иштерине кандай баа бересиз? Өтө сон. Алла разы болсун уюштурган адамдарга. Жакшы. Сизге да чоң рахмат. Жигиттер, жаштар, салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы рахмат. Кайсы жерден? Алайдан келдиклер. Алай, бүтел алайсыңар ғой. Алай дел калдыбы? Мен көрүп. Жарыяны кайдан уктуңар? Жарыяны бул жерге келип калып эле уктук. Ошто келип калып, Кокус шаарга келген экен, мына кирип көрүп көп отурат. Уюштуруу иштерине, азанчылардын деңгээлине кандай баа бересиңер? Барды жакшы, Алла разы болсун. Жакшы мейматтар болду, баардык нерселер көрдүк. Алла разы болсун. Мухаммед Умар Ош коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулган. Мына жыйынтыкта чыгып атты, анда чогуу жыйынтыгына кирип алайлы. Жүрүңүздөр. 4-орунду багындырган Курбаналиев Дастан Карыке. Такбир, Аллаху акбар. Ортолукка келиңиз. Хабибулла Дамла, ортолукка келип берсеңиз сыйлык тапшыруу үчүн. Ошондой эле демөөрчүлөрүбүздүн өзгөчө Мухаммед Умар коомдук бирикмесинин атынан 4-орунду ээлеген муазинге плазменный телевизор меймандар. 3-орунду багындыргандыгы үчүн Казакстандан Сейитканов Кубаныш муазинди чакырып. 3-орундун ээси. Жана ошондой ноутбук ыйгарылат. Меймандар жалпысынан 4 орун белгиленген, ал эми калган 8 муазиндагы сөз түрдө эске алынат, кызыктыруучу сыйлык тапшырылат. Ал эми 1-2 орунга барыңыздарга белгилүү болгондой, Умра сапарына жолдомо. Музыкага ыраазычылык билдирип туралы. Дал ошол Умра сапарын жеңүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон, 2 орунду багындырган, бүгүнкү беттеште өзүнүн мыктылыгын көрсөткөн Бишкек шаарынан Жуманалиев Сүйүн Карекебиз. Аллаху акбар. Келиңиз. 2 орун Умра сапарына жолдомо. Биринчи орундун сыйлыгын тапшыруу үчүн Тажыбай аксакалыбызды ортолукка чакыралы. Келиңиз, өз колуңуз менен тапшырууну туура көрүп атабыз. Ортолукка келип берсеңиз, саналуу секундаларда буйруса, бүгүнкү азан жарышынын финалдык беттешинде. Албетте, ар бир муазинди калыс тартуу өзүңүздөр байкагандай оңой болгон жок. Ар бириси өзүнүн мыктылыгын көрсөткөн, өзүнүн туура айткан азаны менен барыңыздарды таң калтырган. Ал эми Мухаммед Умар Ош коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулган белгилүү дин аалымы Чубак Ажы Жалиловдун жаркын элесине арналган эл аралык азан жарышында 1 орунду багындыргандыгы үчүн бүгүнкү
azanda özünün mıhtılığın görsetken. Gelecektin halımı. Özbekistan'dan Dadayev Hamzabek Karaköy sıylanar. Birinci orun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umra safarına joldama. Birinci orun. Ең сонан, мұны шындай бірінші орынға сыйлықтарды тапшырғандан соң, қысқа кетпей тұрсаңыз, Абдулла Адыкөзге қысқа сөз берелі, қайырлы жасап қойыңыз. Құрметті жұртшылық, мына конкурсымызды жиынтып отырамыз. Барлық жеңушілерді құттықтап кетмекшіміз. Қалған қатысушыларға да мындан ары албан игіліктерді қалаймыз. Қалыстар тобына да терең разышылық, әділеттілік менен bir шешім шығарып бердіңіздер. Өзбекстандан келген Қаракөзді жалпы қырғыз жұртшылығының атынан құттықтаймыз. Мұндан ары азаншылық дин жолындағы ішіңізге жаратқандың өзі жар болсын. Біздің қырғыз елімізден өз еліңізге салам айтып барыңыз. Сыйлығыңыз дағы бір жолы құт болсын. Хасанов Миназам Қаракөз. Мирахмедов Адахан Мырза. Назиров Дилмурат Мырза. Сулайманов Санатбек Қараке. Қочқоротадан келген дамыла орталыққа келіп берсеңіз. Қочқорота районынан келген дамыланы бұл жаққа шақыралы. Біргелікте тағында бір жол естелікке суретке түсіп қойыңыздар. Туғандар мүмкін болса орындықтан қозғалбай тұрсаңыздар, жиынтық той ретінде да бір Құран аяты оқылады. Андан соң дуа қылып біргелікте ордуыстан қозғалсақ тура болады меймандар. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akıbet muttakin. Salatu ve selamu Resulillah. Amma ba'du. Esselamu aleyküm. Ve rahmetullahi ve berekatuhu cemaat muslimin. Bugün bunday hazır bunday жерге çıkıp özümde толқыдан тұрып 75'e girsem dağı bundan arasında da uyuşturgan şunda Müslümanlar varken en esası buna birinci olumunda jör kaçıp atamın hazır kanda desem Allah Huday Taala jaratkan şol işti şunda işte gündörde uyuşturgan bardық demörçülerge en esası buna süyün balağızga olup hazır buna Ubaydullah'ını Surasama Sultan degen ola kömen 80 жылдары barıqdan kişine tanımal жүріп bir eşli dögele oğluma kesin şunda jaş sözlerге özüңөргө bardığın el jurt bardığınlarga Allah sağla niyetler kabul bolsun imanыңарды басаматсın Koçkorota degen Noken Жалават областын Koçkor şahından geldik. Ben çoğu ağacının aşağıda solumun Notacı Kulaköz birge çoğun öskönümüz var. Tağdır eken çoğu ağacı şunda bizge жақсы ezgi aldırgan eken tuğanдар. Qanday жақсы, qanday gündörde ötküzüp otağız buna. Bayabdan übaydılık sözdürden жақсы. Bardın oyloğunla, oyğanla balam çoğukta olsun. Şunda emin azancı, men balam azancı olsun.
Ola malum olsun degen sözlerdi aytmadı adam tanladı toğunlar. Emin bunda Peygamber sersem nemesi var. Kullu Müslüman yokma Müslümanlar bardı bir toğamız toğunlar. Hem bardılar niyetler kabul olsun buna gergen iki jaktan gergen. Buna Özbekistan'da jüdük buna Rahmancan'da buna Ahmetan Qarı. Buna Kazak bağlıdan gitti. Abdan rahmet sizlerge. Hem ne deyinemi? Hem kolundan gelsince azı köpümüz doğalıp koysa gel yurtla. En asasının o şarında gelip oturağız. O şarlık turgunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve rakibet müttakan Kudayet Allah ulu zat. Berekeli zat, danışman zat, doğuzda kavulu zat. Güne özü geçir zat. Biz alın bir içeri güne kırpenden müstudayet Allah. Allah subhanahu wa ta'ala şunda gündür jetkizgen, şunda gündür sebepçi bolgon, şu baldarızı ömür ver. Buna suyma şu ulu ağacı, ibadetler sana ömür versin. Atağının martabasını versin, cüngür dartmış. Tuğanlar abimingerde Allah subhanahu wa ta'ala nuru, kutu niyetler ölçülmesin. En asası Allah bizim niyetizin de tuğanlar. Allah Teala'nın en derece cennet suralı, Firdevs'den de suralı tuğanlar. Oşul cennetten bizge nasip olsun. Allah subhanahu wa ta'ala cemalını görüşke nasip olsun. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entel rahim. Verhamna ma'hum ve şennahum bi rahmetike ya erhamer rahim. Allahu ekber. Rahmat, Allah razı olsun. Жиынтық той ретінде birinci орынды бағындырған Хамзабек Қаракеевтен екі оз қайырлы сөзіні мүмкіндік түзіп берелі. Келіңіз, микрофон сізде. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'da, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah Teala bu tadbirlerde dergahıga kabul eylesin. Bu marhum ustozimizni Allah Teala qabrlari kengi munavvar eylab, oxiratlarni obod eylesin. Bu o'tganlarimizni qayerda eslansa o'sha joyda Allohning rahmati nozil bo'ladi. Alloh taolo o'sha rahmatlarni bu joylarga nasib eylesin. Bu tadbirni tashkillashtirgan birodarlarimizni ham tan jonlarini sihat salomat qilgin. Bundan ziyoda tadbirlarda uyushtirib elimiz, xalqimizni xursand qilib yurishliklarini Allohim nasib ro'za eylesin. Uzoq yaqindan kelgan, qo'shni davlatlardan kelgan ustozlarimiz bor, qorilarimiz bor, domlalarimiz bor. Barchalarini tan jonlarini sihat salomat qilsin. Allohim umrlarini uzoq qilsin. Ta qiyomatga qadar avlodlaridan salohiyatli insonlarni chiqarsin. Muazzinlarda dinga xizmat qiladigan faqat va faqat yaxshi insonlarni chiqishini Allohimdan so'raymiz, nasib eylesin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli jamoat, barımızga belgili, Orta Aziyaga belgili din alımı Şeyh Alican Qarı'nı tanışlar. Alican Qarı al kişi doktor, Kur'an ilimin okuğan adam bir gana qarı emas. Osal Alican Qarı öz geliş keregile, Alican Qarı belgili sebepler menen kele albay kalganına, Alican Qarı'nın inisi Abdullah Qarı hazır Kur'an akberet. İnşallah şunu cintiktayız. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا
القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Жаратқан аламдан өткен момын мұсылмандарды, осылардың қатарында Орта Азияда İmam Buxariydan başlап bütün Orta Азияға маварайна хырма қызмат қылып өтіп кеткен алымдарыбызды. Осылардың қатарында бүгінгі азан жарышына көмек көрсеткен, ушуларды уюштурган, ушул азан жарышына Қазақстандан, Өзбекстандан, Кыргызстандан, Бишкек қаласынан конок болып келген жалпы жамаатыбыз. Осонун қатарында ушул жиында Алланын каламына құлақ салып, алақан жайып отырған жамааттан дуа үміт қылып жатқандардың барысына рахматын алып бейшілердің қатарына қосқын. Ушул жиындын элесин эс калып, мархум Кыргыз элинин залкар инсаны Суагажыбыздын жаткан жерин жайлуу ахирет набат иманын саламат кылып, Аллах барар жерин Жаннатул Фирдаустан жай берген. Ушул жиынды өткөзгөн ушул Мухаммед Умар Ош коомдук припестин жалпы жамаатына негиздөөчү Кыргыз Республикасынын эл депутаты Сүйүнбек Абдуллаевичке
bir туғандарыңызға, жана Ош шаардык депутат Арыпбекке, ошонун катарында ушул иш-чарага демөөрчү болгондорго, ошонун катарында Калыстар тобуна, Казакстандан келген, Өзбекстандан келген кадырлуу конокторубузга, ошонун катарында ушул жыйынды татнакай кылып алып барган Темир мырзага баарысына бактылуу берекелүү жашоо жараткан насип кылган. Куттуу өлкөбүз Кыргызстанга тынчтык берген, ошонун катарында мамлекет башчыбыздын ден соолугун, чын иштерине ийгилик берген, ар дайым Аллах Раббул Иззат өзүн колдоп, өзүн коргоп турган. Ошонун катарында Кыргызстан мамлекетинде, Казакстан мамлекетинде, Өзбекстан мамлекетиндеги достукту кыямат күнгөдөрү тыңдылгын жараткан Аллахтын рахматы куттуу өлкөбүзгө, Орто Азияга жаап турчу насип кылган. Бирахматка я архамар рахимин. Аллаху акбар. Азамат Ош шаарынын тургуну болом. Атайын 2-3 жылдан бери Ош шаарында Кыргызстан боюнча Мухаммед Умар коомдук бирикмеси азан жарышын өткөрүп атат. Алар өтө чоң, сооптуу, жакшы иштерди аткарып атканы менен өтө кубанычтамын. Ошого атайын реклама жарнактардан угуп бүгүн азан жарышка келдик. Өтө жакшы, бийик деңгээлде өттү, өтө жакшы болду. Мындан кийин дагы уланып, дагы боло берсин. Кийин уже адамдар батпай уже толуп атат. Кийинкилерини иншалла стадиондо өткөргөнгө мен сунуш кылат элем. Стадиондордо өтсүн иншалла. Өтө жакшы, мыкты, сонун. Айтканыңыз болсун. Ассаламу алейкум. Биздин коңшу мамлекеттен келген биздин алым жигиттер кандай уюштурууну көрдүңөр да? Жакшы деңгээлде өттүбү? Көрдүк. Өзбекстандан келдик. Alhamdulillah juda ajoyib o'tdi. Eng quvonarlisi oxirida kutmagandik. O'zimizni o'zbek akalarimizdan g'olib bo'lishganini eshitganda juda suyunib ketdik. Alhamdulillah. Allohga beada shukrlar bo'lsin. Mana ustozimiz ham ancha xursand bo'ldilar. Sababi Qirg'iziston elida bu qardosh xalqlar orasida bir qorakalar orasida birdamlik bo'lgan paytda bunaqa g'alabalar baribir odamni quvonchga to'ldirar ekan. Alhamdulillah. Allohga shukr. Maşallah. Barakallah. İyilik olsun ha. Allah razı olsun. Uyuşturucu işleri boyunca bir ek olsa söylep koysanız özünüzü tanıştırıp biz. Менің атым Қасым, Қазақстаннан келдік, Алматы қаласынан. Жарыс өте керемет болды. Үш мемлекет арасында бұл жарыс осы мемлекеттер арасындағы бауырмалдықты, ынтымақты арттырады деген ниеттеміз. Бұндай жарыс Құдай қаласа үлкен деңгейде өтуді тілейміз. Бұл жолы орын ала алмадық, бірақ алдағы уақытта жақсылап дайындалып келеріміз деген ниеттеміз иншалла. Қырғызстанға көп рахмет. Осы үлкен чубак қажымызды естелік ретінде осындай жарысты ұйымдастырып жатыр. Алла разы болсын баршасына. Қазақ бауырдаштарға салам айтыңыз. Құрметті отандастарыма мың алғыс, демеп қолдап әрдайым осындай жарыстарға шыққанда қолдап жатады, дұғасын тілеп жатады. Алдағы уақытта Құдай қаласа үлкен сенімдерін ақтаймыз деген ниеттеміз иншалла. Сапарыңыз байсалды болсын. Аман есен жетіп алыңыз. Бұл жақта біздің қалыстарымыз суретке түсіп жатады. Қалыстарымыз uyuşturucu тобы. Мына, бір көрсетіп қойсаң, общий картинаны аябай жақсы. Меймандарымыздың біреусін кепке тартайлы. Атыңыз кім еле? Шерзат исмim. Шерзат. Қайерден келдіңіз? Toshkentdan. Toshkentден келдіңіз. Қандай дәрдік, uyuşturucu іштері, қалыстардың іші жақсы. Aytıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Avvalo Allohga hamd va sano bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga cheksiz durudlarimiz, salatu salom salotlarimiz bo'lsin. Alhamdulillah Allohga hamd va sano bo'lsin. Shunchalik mana azon musobaqasiga bo'ldi. Qirg'iziston elida O'sh viloyatida juda chiroyli o'tkazildi. Nimalar aytishimiz mumkin? Juda ham chiroyli bo'ldi. Mazza qildik. Allohga hamd va sano bo'lsin. Xudo xolisi keyingi yil mana shunaqa musobaqalarda mehmon bo'lib kelishimizni Alloh nasib qilsin. Bu nimani belgisi? Qo'shni yurtlardan kelganimiz, do'stligimizni Alloh do'stligimizni yanada mustahkam qilsin. Birligimizni hech qachon yo'qolmasin. Tashkil qilganligi Qirg'iziston muftiyatiga mana Muhammad Umar jamg'armasiga ham juda katta rahmat. Juda chiroyli o'tkazildi. Barakalloh. Xudoy bersa shunday yaxshi ish bilan O'zbekistonga da borib qolaylik. Inshaalloh, albatta kutamiz. Albatta. Salom aytingiz. Tez Qovar YouTube kanalından Tez Qovar Қазақстаннан бізді аябай жақсы көреді. Uyuşturucu işlerinde buna болған іс-шара бойынша өзіңіздің пікіріңіз? Енді жалпы мынау біз кез келген нәрседе біз тарихқа қараймыз, иә. Мәселен, азанның тарихын қарасақ, ең алдымен жаңағыдай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларымен Меккеден Мединеге хижрет қылған жылы азан бізге бекітілді. Енді жалпы мынау намазға шақыру мәселесі бойынша
сұрақ қозғалған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бүкіл сахабаларды сол Меккеден келген мұхажирлер, Медине қаласында ансарлар, солардың барлығын жинап жалпы ақылдасу болды. Яғни біз намазға қалай шақырсақ болады? Адамдар кешікпеу үшін, бір уақытта намаз оқу үшін не істесек болады деген мәселе қозғалды. Сол секілді айтайын деген мәселе, бұл азан жарыста мен көргенім бірінші кезекте бұл ел аралық достастық, ел аралық бірлік, ел аралық бауырлық. Яғни біз жалпы ислам дінін алып қарасақ, біз ислам дінінде ұлтқа немесе түрге, түске бөлінбейді. Сондықтан мен өте алғысым шексіз. Қырғызстанға келгеннен міне қайтқанға дейін біз тек қана көріп жатқан нәрсеміз ол құрмет, сый, сияпат, жақсылық. Сондықтан Алла разы болсын. Міне осындай жарысқа келіп қатысу мен үшін үлкен абырой. Өзбек бауырларымыз, қырғыз бауырларымыз, қазақ бауырларымыз әрдайым осылай бірлікте болсын, бір-бірімен ынтымақтастықта болсын, достықта болсын. Біз барлығымыз бір Алланың құлымыз. Сондықтан Алла разы болсын баршаңызға. Мына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, Қазақстан жұртшылығының халқының атынан сіздерге осы жалпы қырғыз халқына, өзбек халқына алғыс айтамын. Рахмет, Алла разы болсын баршаңызға. Сіздерге чоң рахмат. Алла разы болсын. Жақсы жетіп алыңыздар. Мына урматтуу биздин көрүүчүлөр, YouTube көрүүчүлөр, мекендештер, мына биздин сынакка катышкан биздин муазиз баягы азанчыларыбыздын да пикирин уктуңуздар, уюштуруу иштер боюнча абдан ыраазы. Мына ушундай мекенибизде адамдын жан дүйнөсүнө, рухуна, динибизге жакшы бир пайдасын тийгизген сонун иш-чаралар көп болсун. Көрүшкөнгө чейин, ассаламу алейкум.